Добрый день. Тхо тахана нохча Аюб ара волуш ву аьлла, хьадаьхкина ара валуш ву аьлла. Тетиев Аюб. Со цуьнан вешин кӀант ву. ТӀаккха. Цуьнан хан муха яьккхина хьан дика хаьа. Бехк хиллехь, ца хиллехь. Тахана лешна со дика а волуш кӀант дац. Тхан куш хилар хьан, хьан нохчийчохь хир ву яа, хир волчу дика кӀант ву, цхьаъ санна цӀена кӀант ву. Веза кхоьллинчу Дала тӀаьхье беркате йойла. Цунна хьадаьхкина ду-кх тхо кхайна гуллуш. Тхо тахана Аюб ара воккхуш ву аьлла гулделла ду. Делан пурбанца. Аса хаьа хилча. И ас дӀадаха дага хьагулделла. Со Титиев Якъуб ву, аравала, тахана аравала веш волу вешин Аюбин ваша ву со, воккхаволу ваша. ХӀара адам ма дерриге а иштта, аса кхаъ хилла хазахеташ деана ду. Дуккха хи тӀе бахка лууш, дукха шорта бара уьш, ма дуьйла, хьо Ӏала дӀахӀитта меттигаш хир яц, хьо кхузахь гӀоланаш яйиш яц баьхна. Ас юха тоьхна, дуккха севцаш ву. ХӀорш иштта аса кхаъ хилла бохуш бу-кх, баьхкина бу-кх со иштта, аса гӀуллакхана аьлла. Хьагулделла ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Девушка, девушка, девушка. Буквально вопрос, как себя чувствуете? Какие эмоции после освобождения? Здоровье, всё нормально. Аюб Салманович, планируете вернуться в правозащитную деятельность? Я не уходил оттуда. Я числюсь по сегодняшний день на работе, я сотрудник «Мемориала». Вы сможете оставаться в Чечне? Что будет «Мемориал» делать здесь? Ну, в Чечне «Мемориал» больше не будет работать, пока в любом случае. Ну, работа мы продолжим. А дальнейшие планы ближайшие? Пока у меня дома работы много, надо обустраивать, мне нужно дом восстанавливать, немного достраивать. После этого посмотрим дальше. Как настроение? Настроение нормальное, всё отлично, слава богу. Телекомпания «Артсерия», уточните, пожалуйста, вы будете дальше заниматься своей правозащитной работой в Чечне? Я до сих пор занимался и занимаюсь, и стану, буду заниматься этой работой, пока здоровье позволяет. Всем спасибо, всем, кто пришёл сегодня из-за меня. Я благодарен всем, огромное спасибо всем. Алхьамдулиллах.